One day we were up at our marae and we had, you know, our matapihi team and they were doing their singing and we sat there and me and my mate went outside and had a talk with Morv and said, hey, we're a bit old for that team inside. How about you start us a team for the older generation? And um, there was Taikura born. That's mm. how hmm. Taikura got born. And I'm really privileged to let the world know that. Mm. If it wasn't for Morv, we probably wouldn't have pushed the issue. But because he was very forward in letting us speak our mind, we went and talked to him about it. I'm 87 years old and um, our generation never got to um, learn it all because we weren't allowed to, um, um, to speak Māori in those days. And uh, so when uh, Mormon came along with his kapahaka, that's where, uh, where I grabbed some of the reo. For me to come back here, ia wiki, ia wiki mai i Paraparaumu, it's te whakawhanaungatanga o tēnei rōpū, nē? You walk in the door and you just feel so welcomed. And of course you're greeted and fed, but fed with te reo Māori mai i runga i ngā waiata katoa. Āna, uh, he, he ātaahua ngā kupu i roto i te, i ngā uh, waiata, te kupu a Morven, e? Ae. When I'm doing kapahaka, I feel that as um, Morv's wairua is around us and uh, I get emotional, yes. And uh, well, I know that he's, he's with us and, and uh, that's, yeah. that's what keeps us going. Yeah. Learning our, our songs, I thoroughly enjoy that. Mm. Um, I mean, some of these songs that we sing, our nannies from moons ago used to sing them. So, you know, that's a treasure on its own. Mm. Well, for me anyway, and hopefully for my mokopuna and those to come. Ka hikina uh, tōku wairua, um, wātea tōku hinengaro, ā, anō nei ka, ka puta te ihi me te wehi. With this particular rōpū, whenever I come here, my spirit gets lifted, ne? And my mind gets cleared of all the stuff that I've, you know, um, I've had to deal with in my mahi. But um, when I come here, that's how I feel. I feel like everything's right and I'm ready to get into te ihi, te wehi. It was the thoughts of the old people to be able to find a way how to maintain our reo, our kapa haka and also our tikanga. And above all, of course, the whakapapa. These are things that we have to hold on. The old songs. And um, if you hold on to those old things, then you keep them going for the generations coming forward. Taringa wakarongo hope. Hope. Ki raro. Hope. Ki raro. Whakapiripiri mai. Ranga mai rā ki te Atua o te, o te nei e. He tau rā kuia koroba ki tā pai i o tātou mahi nei e. E. Tēnā rā, kua tae mai mātou ki te taikura o te awa e, me te motu o Aotearoa e. Tēnā koutou e ngā iwi o te motu. Nā mihi o te tauhou ki a tātou katoa. Ka pipiu rā ngā ngaru o te awa tupua. Ka rere whakanaro atu ki ngā tai. Ka mihi, ka tangi ki ta, ki ngā mate kahurangi, moe arara mai rā. Tēnei rā ka mihi ki te mataora tangata. E kui mā, e koro mā, nā rau rangatira, uri nō, uri nō. Tēnei ngā uri o te awa tupua kua kau mai nei, kua tau mai nei. Tēnei ka mihi, mauri ora ki a tātou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakapiripiri mai! Ruakina te tatau i a koe, Ariki Ukaraiti. Kei a koe ko tā taonga, Hei. Patu, patu, patu. Patu, patu, patu. Patu, patu, patu. Ko te pao. Hei runga, hei raro. Hī-hā, hī-hā. Te wai o Wanganui, e eke atu rā, e rere atu nei, te moana e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. Te wai, te wai o Wanganui, e eke atu rā, e rere atu nei, te moana e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. Te iwi, e te iwi o Wairamoe, i rongo Tongariro, e te maunga o Kara, e rere nei e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. Haere, e haere mai rā koe, i rongo Tongariro, e te maunga o Kara, e rere nei e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. E te iwi, e te iwi o Wanganui, pupuri tātou, kia ota i te reo, kia oti ai e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. E te iwi, e te iwi o Wanganui, pupuri tātou, kia ota i te reo, kia oti ai e. Te wai, te wai tutuki, o te iwi tuanga, e pakangatia nei, e mātou e. E pakanga, e pakangatia nei, e mātou e. Ka mutu te aroha ki a tātou katoa. E kore e mutu nā mihi ki tēnei kaupapa. Otirā ki a koutou, nā rōpū taikura o te motu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Te kahui, toru, wa. Te kahui, matatau, e kemo mai ki a mātou. My favourite waiata e Te Wainui-a-Rua. Um, it brings back memories for the, of the river and the rohe. What about yours, Moko? Which is your favourite song? Uh, my favourite song is Huakina and the Aotea one. Why? When we sing it, it like reminds me of some hours. I, I think our beautiful waiata, if we don't revive it, we're going to lose it. And um, for you, being the next generation, you have to keep singing our waiata, otherwise we're going to lose it. Okay? We learn wakarongo mai and haere mai at school and one of the nans in our group come to our school and she teaches us the actions and we also have some girls that know it so they come and help us with doing the actions and saying the parts of the songs. Yeah. How does it feel when you perform with us today? I feel great, but then I feel nervous in my tummy, but it was good. And I like performing with you. Sometimes you can make mistakes, but you still carry on.